Laithai ni, March 21. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Isaiah a lian 43, a neu 1 pan 7. Hong honkhia khin ka hih manin lau kei in. Na min tawh kong sam khin zo a, nang pen kei a na hi hi. Isaiah a lian 43, a neu 1. A thulu: Pasian a. Ni khat ka nu kiang hawhin ka don ka kep laitak Siamnel Vanlena lahna phualah ka pai uh a, ka nih un lungsim pumpi ka tawl khin uh hi. Tua takah sing tawh kibawl gunkuang nih omin, a sungah Japan-te ngasa antah namdante le paksuan dan nam a etteh cimel namkim nei mantum vive tawh kidim hi. Tua gunkuang Ekebona le Floatbush kici min kipiate pen hong lengkik thei kawmpang vom mai-ah kikoih hi. A neu zaw pen sungah PK a gol mahmahte tawh kibang a gial a vom sipsep, a te kelkel mankumte om hi. A nihna pen i laizang pan man ki-at a sau a kikhuakte meikhu kahto bangin kitung hi. Hih khutsiampa in mantawnte khatta mei tawh halkangin a bawl ahi hi. Tuate ka et kawmin ka haksatna hun sung khempeuh Pasian in kei le ka nu hong itin a khut tawh hong letlam phawkkha in ka khitui hong luang hi. Pasian in a mite gamtat zia pen nuntakna sungah siansuahna mei tungtawnin hong sek hi. Tua tungtawnin eite lamet pen aman eite hong thei cih le eite ama a i hih lam i theihna pan hong pai ahihna hong theisak hi. Haksatna cihte pen kuamah kipeng thei lo ahi hangin Pasian in eite hong kem hong ompih ding ci-in kamciam hong pia hi. Ama hihna le eite hong itna in ama kamciamte kiphosak hi. Nuntakna sunga tuahkhak thute a khauh pai luat ciangin lungsim tamzan ding tawh kibanga zong kitamkham thei kha ding hi hang. Ahi ta zongin tua meikhuk bangzahin saphial taleh Pasian itna in eite kiptakin hong len hi. Ama theihte, ama itte i hi a, ama a i hi hi. Pasian a na hih lam na kitheihna in na haksat hunah bangcia lametna hong guan mawk hiam? Na gamtatna hong sek dingin Pasian in hong siansuah ding mei bang nam zang hiam? Itna Pasian, kei hong lenin hong sekin nangma a ka hih lam nong phawksak manin ka lungdam. Amen.